iti kinapasbasit iti biyag diti daga. Kasatno nga agbyag tayo nga mausar tayo iti biyag tayo ito nga napnuan ti Kapapanan. Walang matimabaling nga may baga tayo ti biyag diti daga. Una, so iti biyag nga po natin nga kasasayang. May kadwa, nagbiag tayo nga dati Kapapanan. Amin tayo kat kahit tayo agbiag nga dati Kapapanan. Nang kasatno iti panagbiag nga Adda iti Kapapanan. Iti basit nga biag tayo iti daga kat basit lang dito eh. Tatlo lang di tsimpo nga panpangutom nga basit ka nung bingka din maramdama hamo masipsiputan ti panawan ni adamotan pamilya, madamotan trabaho, mapkapsut kamutan. Jay las-las tayo nga ringta ti salunat kon siglat iti kina salunat tayo mapukaw di ay. Tidakal nga saludsod ket anya kadi ti Kapapanan iti biyag mo. Nausar kadi dito iti usto. Nagbiag tayo kanina nga dati Kapapanan. Dahil tinapasamak ti biyag ni David iti Acts chapter 13 verse 36. Nga kunanay jay, for David, after he had served his own generation by the will of God, fell on sleep, or he died, and was laid unto his fathers, and saw corruption. Ada nagba nga kat mga dalang tayo dito eh. Concerning the life ni David. One of the lesson nga mahala tayo dito is the purpose iti life tayo. Nga iti purpose iti life tayo kat agbalin lang ada Kapapanan ano ada ka kini Kristo. He had served his own generation by the will of God. He live a life iti plano kun wagas ti Apo. On what has happened iti biyag ni David, though haan nga perfecto, but he had spent his life wisely as he served his generation by the will of God. Nagbiag isuna iti panggap ken plano iti Dios. Nagpaituray isuna iti ebanghelyo iti Apo. Tinalak na iti mangisalakan nga agpayso kan tumpalan iti Dios iti plano na ti panakaisalakan nga da iti masaya no kada tayo tatakat we are looking back iti napalabas iti narami ni Kristo kanya da iti they are looking forward nga tumpalan iti Dios in a specific time in His own perfect time. He served His own generation by the will of God. Fully surrendered iti will iti Apo iti ebanghelyo nga inpukaw ni Apo di Genesis chapter 3 nga ada iti naituding nga mangisalakan nga mangikalo ti basol ti tao, and that is the Messiah. Handa nga nakita, but they placed their faith on the promised seed nga mangisalakan iti tao nga na Yesu Kristo. May kadwa, he fully surrendered not only to the gospel ni Kristo nga naikari di Genesis chapter 3, he also fully surrendered his life nga nagbiag di Chimpuna. He fully understand nga haan nga aksidente di Chimpu kon panawan na. Fully understand nga that is the perfect time nga insagana niya Apo Diyos kanya na, and He will be the King in His own perfect time. And haan nga nairanrana kan tsansa de awan ti aksidente de Chimpu niya Apo Diyos. And that implies kada tayo nga the same thing nga da iti plano ni Apo Diyos nga nangisagana na kada tayo, naitudingan na kada tayo, whether you will be a Christian in your own field, iti community nga pagtrabaho, di pamilyam, in our own generation, adatin sagana ng ministry.
Ada tintalak na nga misyon mo. Nagbaling ka nga silaw iti tsimpo kan panahon. Silaw ti Ebanghelyo kung silaw iti kinapudno iti Dios nga maidanon iti biyag. And dumtang iti tsimpo maidop dayta nga silaw iti biyag. Alaan ni Apo, and it will be rewarded according no kasatno nga nagbiag tayo para iti nangisalakan tayo. Hanamin tayo kat mga kasaba, nayaban nga kasaba. Not all of us kat nayaban nagbaling nga misyonaryo. Mabaling nga simple lang kada tayo nga gardinero nga Kristiyano, ng testimonya ka itig panaggarden mo kadag iti kakadwa mga gardinero. Tida duma, you will be a full-time mother, di pamilya, kada kayo nga agsaksakit, you will be taking care of your body, the temple of God. Hakamat siguro nga makasirbi ni ti Apo, tanakabsot iti bagi, but the Lord had given you a ministry, and that is the ministry, iti panangaywan, iti salunat mo, dayta bagi nga dayta, nga iso iti templo na diti daga. And still, that is your ministry. Tinaduma kada tayo kung tinikandiha po tinalalawa nga influensya. For some, nalalawa iti naitalak kanya na, tinaduma kat masitlang, tinaduma kat it will be a front line nga mapapresyar kat makikita tayo nga tao, tinaduma siguro mat kat nailumang lang. But whether takal basit man dita nga nalawa man dita na isakupan nga naituring kanyang mantalak ti Apo, ekspektaran ni ti Dios kanyang tagbaling ka nga matalak dayta nga lugar nga nangibatugan. And in the service iti Apo, he surrendered to the will iti Apo. He made sure nga ada isuna itiwagas ti Apo. Ada tinagkamalian ni David, but he went back. Ipanggap iti Dios. Timawat ti pamakawan, nagsubli ti sangwanan iti Dios. Mabalin nga kasla kamot kanya, naitublak ka iti biyag mo. Manang kitam ti bagim kat useless awanan Sirsirbi. Kapusta nagkibaltang ka, nagkamali ka, gamit ti life ni King David, nga natin nagtirakalmat nga basol, nakita tayo nga God had picked him up, tinabutak nga biyag na, kat sagay sa, kat pinurmaman na ni ti Diyos, nga nagbaling nga bindisyon. At nga mabaling nga kopyaan tayo, itibiyag ni David. Tatibiyag ni David, kat para kanya na lang diay. At nga mabalin nga tawidam di diay. Niya po Diyos tinang ituling, no ay natin pakasarap. Kat ikarit ka na tayo, tinabat-bati nga karit ka na tayo, katang biyag tayo kuma, nga raramidan tayo, agsisirbi tayo ti nga panawan tayo. Nada tayo di panggap ng plano iti Diyos. Natumtumpalan tayo tiwagis na. Nagbiyag-biyag tayo, iti panggap na. Biyag, nga Adda Kapapanan na. Luhan mo pa nga narami ni Kristo Jesus, nga inawatan ni Suna nga manubot, kan magisarakan mo. Agrugi lang ti Kapapanan na rita nga biyag, no tiyatal ka, misuna. Nagpasakop ka, agpaiture ka iti Ebanghelyo ni Kristo, nga admitaram nga sikagat nagbasol, nga kasapula misuna, nga isuna lang ti makaisalakan kanya mawan sa bali. Didya itururay ni ti Apo. At sapay kuma, tagbalin kayo nga matalak. Sapay kuma, metalkan nyo iti naramin ni Kristo Jesus. Ibabawi iti basol yun. At agbiag kayo para kanya. Biyag, nga Adda Kapapanan.